Изеннер, Алексей Михайлович. Изеннер. Афганистанда араласхан чааҷыларның пірсі Анатолий Бурнаковтың адын хумартхылап, пӱӱл ікінҷі марығ иртіріл парды. Анда аралазарға че нинҷе команда чыылысты, и паза хайдағ ол ӧмелер, хайдаң кил пардылар? 15 февральда чааҷы-интернационалист, Хызыл Чылтыс орденнің кавалері Анатолий Бурнаковтың хумартхызына чарыдылған мылтых атарынҷа марығлар ирт парды. Пӱӱл анда тоғыс команда араласхан. Олғаннар Асхыс аймаандағы школалардаң кил парғаннар. Полған на командада тӧртер кізі. Ӱс оолах паза пір хызыҷах. И нинҷе дее атығҷы пос алынҷа араласхан. Мин и тее прай санап кӧрзе, 50-ҷе кізі. Чоохтирға кирек, пу марығлар Асхыс аймааның азых марығлары. Марығ че кемнің кӱзінең иртірілче паза кемнер аны пастап алғаннар? Пылтыр Анатолий Бурнаковха чулдағы школаның фасадында хумартхы тас турғызылған. Пу чӧрімнің пастағҷылары полғаннар Анатолийнең хада школада ӱгренген арғыстары, аал чуртағҷылары, ӱгретчілернің ӧмезі. Олох кӱн мылтых атарынҷа марығлар иртірілген. Анатолий Кандагарда, Кандагар провинцияда служить полған 1982-84 чылларда и разведчик полған. Уғаа мирген атығҷы полған. И пу кӱнде аннаң хада служить полған арғыстары прай пу хонҷых хазналарда, пасха даа хазналарда, ыраххы хазналарда чуртапчалар. И чылығ сӧстернең пӱӱнде ол Анатолийні сағысха кирчелер. А пу марығ чиңісчілерін че сірер хайди таныхтапчазар, хайдағ сыйыхтар оларға читірілче? Паза хайди пілчем, олаңай ла нимес, анда Анатолий Бурнаковтың ӧнетін сомы кӧзіділ парған, я? Но кибірлі командалар аразында пастағы, ікінҷі, ӱзінҷі орын алған командаларға кубоктар пирілче. Араластығ пічік паза ахчалығ сыйых. Ал алынҷа араласчыларға ідӧк медаль, араластығ пічік паза ахчалығ сыйых. И прай пу ахчалығ чыынды ідӧк Анатолийнең хада ӱгренген арғыстарының кӱзінең, туған-чағыннарының паза аның таныстарының кӱзінең тӧстелген. И чоохтирға кирек паза мындағ ниме, пу чағында андағ ахчалығ сыйых пирчеткен телемарығ чоғыл. Анатолий кічігдең ала уғаа чахсы атчаң. Ол пычахтың читиине теерте атыбысчаң, бутылканың ахсына кире ат пілчең. И мында марығлар хынығ парзын тіп, оргкомитет мындағ чӧпке килген, олғаннарны ідӧк бутылка ахсына кире атыртырға. И мында алты кізінің аразында уғаа хазыр харбазығ парған. Иң артых атығҷы полыбысхан Ангелина Тарбастаева, ол килген Ис Пилтірі аалдаң. Но харбазығ парысхан ікі араласчы аразында, Игорь Чочиевнең паза пу хызыҷахтың аразында. Пылтыр Игорь Чочиев ол иң артых атығҷы полған, пӱӱл Ангелина Тарбастаева. Но хайди дирзең, марығ ол марығ. И вот ол сыйых ӧнетін чахығынаң иділген алтын чайылдылығ атығҷы, мында статуэтка, Ис Пилтірінзер алдыра парыбысхан. Сірер пу Анатолий Бурнаковтың че хада чааласхан арғыстарын ӧнетін таап алғазар, я, оларнаң пічік алысчазар, істезі киреенең айғасхазар. А пу кирек че хайди пасталған, пу хумартхы тас турғызар алнында ба, алай аның алнындох сірер аннаңар че чоохтап пирерге, чонға читір пирерге, аның адын хумартхылир тоғысты пастаазар ба? Ну, Анатолий Бурнаковтаңар пістің чир-суғҷыларыбысха чоохтир чооғым хаҷанох полған, и анаң хада ӱгренген арғызы Владимир Боргояков ол чӧпнең айланған, ноға пас салбасха. И мин сағынғам табырахха пазыбызарға, че ол кирек уғаа ӱрге парыбысхан, тілег тоғыстары пасталыбысхан, и соон сӱрістіре анаң хада служить полған арғыстарын таап алғам. Олар пӱӱн аймах пасха хазналарда, городтарда чуртапчалар. И пу марығ пасталчатханда, Василий Криса, ол амды Израильде, Иерусалим городта чуртапча. Паза рота командирі полған Вячеслав Сёмушкин, ол Ростов-на-Дону городта чуртапча. Видео пічік ысханнар. Ол марығ араласчыларына чахсы чидіглерге чидерге, Анатолий Бурнаковтың хумартхызына турыстығ поларға тіп, андағ айланыс иткеннер. Пу марығның синін илееде пір пасха пу кирек кӧдірібіскен. И Анатолийнің хайди чааласханын пӱӱн дее киречілеп пирчелер. Пір арғызы піди пасча. Чорыхтарда Анатолий хаҷан даа алнында чӧрҷең. Аның чиитчең атызынаң чаа операциязының салтары, пірее туста тізең, прай ӧменең чуртазы палғалыстығ полҷаң. Афганистаннаң тіріг айланғаныбыста арғызыбыстың хозымы асхынах нимес. Чааҷылар аны улуғлаҷаңнар, аарлаҷаңнар, ағаа хынҷаңнар. Ол иң чахсы чааҷы паза ізестіг нанҷы полған. Андрей Миронов Мурманск городтаң пасча. Анатолий хара автомадының хоролынға ӧнетін фосфор насадка турғызып алып ат сыхса, моджахедтер кірҷең-парҷаң чирлерін таппаҷаңнар. Толик мині автоматтаң кӧстебин аттарға ӱгреткен. Тағлар аразындағы хыстым орыннарда чаалазығ парчатса, хоролны кӧр табарға маң чоғыл. Ыырҷы сағыбаланған чирзер саххандох автоматтың стволын улап атыбысчазың. Син хайди даа орта аттарға кирексің. Іди полбаза, ыырҷы сині ат салар. Пу киректе Толя уғаа ус полған, чапчаң, хайынҷаң. И мына пу пічіктерні хығырып, андағ сағыс килген, пу Анатолий Бурнаковтың хумартхызына чарыдылған марығларны мылтых аттарынҷа иртірерге. И ол махачы чааласхан ӱчӱн 1984 чылда Хызыл Чылтыс орденінең сыйыхтатхан. Ол гвардияның улуғ сержанты, разведчиктер взводының командирінің орынҷызы полған. Улуғ сержант. И мин сағынчам, пістің чир-суғҷыларыбыстың аразында, Афганистанда чааласхан чир-суғҷыларыбыстың аразында Анатолий иң махачы, матыр чааласхан кізі. И ол мындағ хумартхыласха, и мындағ кирекке турыстығ кізі. И мин мынаң мындар алар сағынчам, пу марығ узарадылар, чыл сай иртіріл турар. Ізенчем, мынаң мындар алдыра кӧптең кӧп ле олған аралас турар. Но хаҷан полза, арса, республика синіне чит парар. И пістің чир-суғҷыбыстың ады адалар, и килер тӧллер аны пілерлер, и ағаа тӧӧй поларға кӱстенерлер. Анатолий Бурнаковха адап Усть-Чуль аалдағы школада хумартхы чарды турғызылғанынҷа аалдағы чон че хайди удурлаан, ӧрініснең ма, поғдархаснаң ма, вот ниме таныхтирҷыхсар аны хоостыра? Но пу аал чуртазында уғаа танығлығ кирек полған тіп сағынчам. Чон уғаа кӧп чыылысхан, Асхыс аймааның администрациязынаң кізілер кил парғаннар, район пазы Абрек Васильевич Челтыгмашев пу киректе араласхан, чаа комиссариадынаң кил парғаннар, ӱгредіг устанызынаң кил парғаннар, халых пірігістерінің кізілері кил парғаннар. И мин сағынчам, школада ӱгренген, Анатолий Усть-Чульдағы школаны 79 чылда тоосхан, иң мындағ турыстығ кізее андағ хумартхы чарды турғызылчатханы уғаа поғдархастығ кирек тіп сағынчам мин. И ол килген кізілерге, аалҷыларға харахтарына сахандох тасталча. И мынаң мындар алдыра мин сағынчам, школада ӧнетін пулуңас полар, музей пулуңазы, Анатолийнің чуртас чолынаң алдыра, чаада араласханынаң алдыра киречілепчеткен ол пу ниме-нуулар турғызылар, и мин сағынчам, хумартхылас кирегі турыстығ апарылар. Анатолий Бурнаковтаң пасха че Тӧӧ чирінең пірее пасха ооллар пу чаада араласхан пар ба? Тӧӧ чирінең Афганистанда алты кізі араласхан. И мин таныхтирҷыхсым мындағ ниме, оларның полғаны ла піди алынҷа чоохха турыстығлар. Бурнаковтар тӧрт кізі, Анатолий Бурнаков, Сергей, Вениамин паза Георгий Бурнаковтар, Артём Салдыгашев, олар армия хатығ хоостыра андар алдыра кір парғаннар. И паза пір Тӧӧ чирінең Николай Кичеев. Ол улуғ лейтенант, танкист, танк взводынаң устаан, ідӧк 2 чыл Афганистанда чааласхан, андағы киректерде араласхан. И мин сағынчам, пу кӱнде амғы школада ӱгренчеткен олғаннарға мына пу кӧӧкчең, тиңнесчең кізілер, турыстығ кізілер Тӧӧ чирінде пар. Марығ, ол марығның ол пір кӱнге ле иртіріл парча, че ағаа тимнегліг тоғыс че уғаа ӱр парча. Вот пу марығны иртірібізерге че нинҷе кӱс салылды, тик салза? Пу марығ Асхыс аймааның спорт календарында пик орных парды. Аны тимнеп иртірерінде Сергей Карамчаковтың адынаң спорт школазы уғаа ӧткін араласча, аның устағҷызы Александр Челтыгмашев. Но пілдістіг, иң аар тоғыс Ӱс Чулдағы школаның ӧмезіне артылча, аалҷыларны удурлирға, марығны иртірерге. И, ну, ахча чыындызын тӧстирге анзы тың на сидік кирек нимес. Анатолийні пілчеткен, аны улуғлапчатхан, аарлапчатхан кізілер пос кӧңнінең хынып, пу киректе, мин сағынчам, улуғ киректе хынып араласчалар. Алғыс ползын, Алексей Михайлович, пӱӱн піске Афганистанда чааласхан паза пір чааҷының че чуртазынаңар піди алғым чоохтап пирген ӱчӱн. Сағынчабыс, сыннаң даа аның ады хумартхылал парар, прайзы аны республикада чахсы пілерлер, и пасхазына ол чахсы кӧзідім полар. Анымҷохтар. Анымҷохтар.